Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube los puas yog nyob rau saum huab cua no. Yog hnub no zoo sij hawm heev kuv yuav los tham ib qho sab sij huam los puas yog ib zaj neej neeg pub rau peb txhua leej txhua tus sawv daws tau mloog, tsim kev lom zem laug hnub laug hmo rau peb txhua leej txhua tus xwb, tsis yog hais rau peb nim no xyaum los yog tsis yog hais rau peb kawm. Zaj no yog ib zaj neej neeg uas sau tuaj ntawm ib tug phooj ywg nyob rau sab Luam Phaj Npas teb chaws Los Tsuas. Nws kuj hais rau kuv hais tias kom kuv paub paub tham thiab tsis tas no los kuv nyiam nyiam tham sab sij huam kom kuv muab tham pub rau peb txhua leej txhua tus sawv daws tau mloog, tsim kev lom zem xwb. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj nrhiav lub caij lub nyoog los muab nws tsab nim no sab sij huam los puas yog neej neeg no tham pub rau peb txhua leej txhua tus sawv daws tau mloog tau hnov. Yog li ntawd txawm ho tham zoo thiab tsis zoo li koj lub siab xav los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li ntawd yav no mus peb los sib cog mloog tau yom. Nyob rau teb chaws Los Tsuas sab Luam Phaj Npas ntawd kuj muaj uas ib yim Hmoob, ib yim Hmoob ntawd ib yim txij nkawm ntawd nkawd kuj nim no sib yuav tau ntau lub xyoo los kuj nim no tsis muaj me tub me nyuam koom yug ua ke. Yog li ntawd sib yuav tau muaj 15 lub xyoo tsis muaj ib tug me tub me nyuam li. Ces yeej nrhiav neeb nrhiav tshuaj kawg, yeej kho kawg lawm los yeej tsis muaj me nyuam li. Leej twg los yeej hais tias tim tus niam lawm es ua li thiaj li tsis muaj me nyuam no. Ces ob tus niam ntawd nws kuj coj khaub ncaws tsis xwm yeem thiab nws yeej nim no nyob tus yees ib yam li tus txiv neej rog loj zoo nkauj rhib xwb, yeej tsis muaj me nyuam li, kho txog qhov twg los yeej tsis muaj li. Ces ob tus txiv yeej tias tseem tsis muaj los wb kuj ua cas lwj sib ib wb sib ntsaub wb no, wb tseem hluas hluas wb tseem ua tau tau noj ces wb nyob wb li no mus. Tus txiv kuj tsis tau xav li cas thiab tsis tau ntaus nqi li cas rau nws li, tsuas yog nkawd sib sib hlub ces nkawd nyob nkawd li ntawd xwb no. Tiam sis tus niam tsis siab tsis kaj, tus niam siab tsis zoo li lauj, tsis muaj ib tug me nyuam li ces tus niam xav tias ntshe ib hnub nram qab ces ntshe tus txiv yeej yuav niam yau los txeeb nws txoj kev hlub xwb ces ntshe nws yuav nyuaj siab xwb no. Ces ob hnub ntawd tus niam xav tau lub tswv yim txawv txawv na, xav tau lub tswv yim txawv txawv ces tus niam ua txuj tias tus niam tsis mus tom teb. Tus niam hnub ntawd ces lub niag caij no ces yog lub niag caij uas nim no hlais nplej ntawd no los mas, lub caij hlais nplej uas nplej caug siav uas pheej los los nag thiab no na. Ces nplej caug siav ntawd xwb ces mus nrog nim no ntuj huas xwb, nrog ntuj huas nplej xwb rau qhov tias pheej los los nag thiab ces pheej muab cov niag nplej nruam, muab cov niag nplej hlais sib txeeb nrog nag, sib txeeb ntawm ntuj los xwb yom. Ces leej txiv noj tshais tas leej txiv tias hnub ntawd nkawd rov qab mus nruam nplej no ces nkawd rov qab mus zaws nplej tim teb no ces tus niam tias, O, yog kuv mob mob taub hau es kuv ntshe kuv tsis mus, koj mus. Nim no yog koj nquag no ces koj mus koj los mas koj txiv no ces leej txiv thiaj tias, O, yog koj tsis cus heev no ces nyob los koj nyob koj los mas, nyob los koj nyob koj es kuv mam li mus xwb os no ces leej txiv niaj txhua hnub mas nkawd mus teb ces tus niam nrog mus ces tus niam tu nra yom, ces zoo nkaus li tej roj tej ntsev los yog teeb txhuam ua su kub npaj tib si rau hauv kawm no yom. Hnub ntawd ces tus niam hais li ntawd ces nws maj maj teb thiab ces nws cia li mus ces tsis npaj roj npaj ntsev rau hauv, cia li ntim kiag lub thooj niag mov tso plhuav qab kawg ces cia li mus xwb. Ces teeb txhuam los kuj tsis npaj thiab lauj. Ces nim no nws cia li mus teb lawm ces nws cia li mus txog tim teb ces nws cia li mus ua teb ib tav su. Tseem ceeb tiag tiag ces tus niam twb npaj siab rau uas nkawd muaj ib tug niag txiv dev uas pheej zov zov tsev thiab. Nws twb npaj siab rau tus niag txiv dev ntawd lawm ua no. Ces nws yuav dag tias nws mob taub hau nws tsis mus, nws tsis zoo neej nws tsis mus tso, tus txiv mus xwb, ces nws yuav muab tus txiv dev ntawd nim no deev ntag no na, nws lub siab na. Ces nws mus teb ces tus txiv mus txog tim teb ces tus txiv lawm zoj ib nyuag pliag ntshis pab mas li ntawm uas xuab moo ntawd xwb na. Pab mas li ntawm xuab moo kiag ntawd xwb ces nws pib muab tus txiv dev coj los thab lawm ntag na. Pib muab tus txiv dev coj los thab deev nws lawm ntag lauj. Nws kaw rooj tib si khov kho ces nws muab tus txiv dev thab deev nws ces thab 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 mas dev mas lawv kuj tsis tau deev dua neeg thiab yom, ces koj txawm cwb rau los nws yeej ntsia ntsia xwb yom, nws kuj tsis zoo li neeg es pom dheev ces yuav nim no npaj qees rau xwb na yom. Ces nws sab laj nyuaj tias nws yuav ua li cas los nyuaj ces nws thiaj li deev niag dev ntawd. Ces niag txiv mus ua teb tav su ces niag txiv los ces nws deev niag dev lauj, deev niag dev daig pob caus lauj. Daig pob caus ces tseem daig pob caus nyob nram qhov rooj tag ces niag txiv mus txog teb, niag txiv mus ua teb pov khawv ces niag txiv twb tshaib plab ces niag txiv mam li los txog ntawm tsev teb ces niag txiv los xawb teeb txhuam, txhuam ua su noj los tsis muaj, los saib roj saib ntsev los tsis muaj, daim niag teb los kuj tsis deb ntawm zos thiab. Pab mas hais tias tua ib phom hnov no mas, tua ib phom hnov ces tsis deb heev no, tab sis yog koj yuav los noj su tim tsev no xwb los kuj tshaib plab tim teb lawm mas los ces kuj los txog tsev yuav tshaib heev lawm thiab, yog khiav khiav mus khiav los li ntawd los kuj tsis qig teb thiab no. Ces nws thiaj li tsis muaj dab tsi ces muaj pob niag mov qhuav xwb ces nim no hluav taws los tsis muaj ho roj ntsev los tsis muaj ces kib tsis tau zaub noj thiab ces kav liam lauj, cia rov qab mus noj su tim tsev no ces nws thiaj li nim no rov qab muab lub niag kawm ntawd ris kiag los tias kav liam mus tim tsev ces ib pliag seb nquag los mas ho tuaj, tsis nquag los lwm hnub mas ho tuaj no ces nws cia li los lawm. Cia li ev kiag lub niag kawm ntawd ces cia li rov qab los lauj, los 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 txog tsev ces tshaib plab heev lawm. Txog ces cas qhov rooj kaw khov kho ne, ces txawm hu no, Koj niam, koj mus cuav zos twg koj niam kaw qhov rooj khov kho na? Los koj pw hauv tsev koj mob taub hau koj tsaug zog na? Hu ua peb suab tsis hnov teb li thiab. Ces yus lub niag tsev ces yus yeej paub tias neeg mus nraum zoov lawm kaw li cas yom, neeg ho nyob hauv tsev kaw li cas no na yom. Ces yus yuav qhib los qhib li cas no na yom, ces yus lub niag tsev yus ces yus yeej paub na yom. Ces qw ua peb suab tsis teb, qw ua peb suab tsis teb ces no ntshe tsaug zog lawm ho no ces nws txawm dawj tsuag tsuag qhov rooj ces dawj tsuag tsuag tau nkag nplho mus hauv tsev ces ub yuv, niag txiv dev thiab niag poj niam nkawd tseem sib daig nrees thiab yom. Ces sib daig nrees nram qhov rooj tag thiab lauj. Ces, Hub, koj niam, cas koj ua dab tsi li ko? No ces niag no poj niam tias, Nkag nplho mus hauv tsev ces thaum nkag nplho mus hauv tsev na, thaum nws nkag nplho mus hauv tsev ntawd ces kuv qhov no twb poob ib qho thiab, thov zam txim na. Nkag nplho mus hauv tsev ces qhib plho tau qhov rooj no yom, ces niag poj niam ntshai dhau lawm tias zaum no niag txiv los pom lauj no no yom. Ces niag poj niam tib dawj niag aub ces niag aub quaj ib suab lauj, niag aub quaj ib suab ces nim no thab niam plam li thiab lauj. Xyov yus kuj tsis tau ua dua, yus kuj tsis tau nim no pom dua thiab na yom, hnov lawm piav rau yus ces kuj piav xwb thiab. Ces poj niam Hmoob no mas kuv xav tias peb poj niam neeg no mas kuj qhov kuj loj loj thiab ntxim kuj yuav tsis daig thiab tab sis kuj daig thiab yom. Daig ces nws tib thawb niag dev ntawd los niag dev kuj nim no tsis plam khem thiab lauj, yog dev quaj ib suab, quaj tug luab ib suab xwb ces, ub yuv, niag txiv tias, Ua, koj niam, cas koj ua li ko? No ces niag poj niam thiaj li tias, Ub yuv, thov txim os koj txiv, ib ntsais muag xwb kuv ua li no lawm es thov koj txhob cem kuv thiab os. No ces, Kuv tsis cem os, kuv tsis cem. Nim no kuv kuv mus hais dab laug lawv tuaj nim no saib xwb no ces ub yuv, niam txiv thiaj li tawm rov qab mus hais kwv hais tij ces lawv thiaj mus caum dab laug lawv tuaj, dab laug lawv kuj nyob tsis deb thiab. Ces nyob koom zos ua ke xwb ces thiaj li mus caum dab laug lawv tuaj. Dab laug lawv tuaj txog ces dab laug cem cem tus muam tag zog, cem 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 lus phem lus zoo cem tag ces tus muam thiaj teb li no: Au, yog dab laug lawm, nej yuav tua los tuag tso los dim nawb. Luag hais tias liam tsis liam los liam txog hnub no lawm. Ces hais no rau nej, ua neej nyob kuv cas tsis nrog leej twg muaj ib tug me nyuam. Ces koj yawm yij wb los ua neej tau kaum tawm lub xyoo no los tsis muaj me tub me nyuam li ces yeej kho kawg kev lawm. Ces npau npau kuv taws ces kuv thiaj txhob txwm ua na. Txhob txwm ua, nej ho tias, a, nej muab kuv tua kiag los kuv tuag mus. Nej ho tias, o, nej tseg los kuv ho nyob. Ces thiaj li liam li no na. No ces o, niag muam teb lus li ntawd ces niag yawm yij thiaj li cem cem cem, niag dab laug thiaj li cem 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 ces dab laug thiaj li tias, hnub no ces tsis pub koj rau yawm yij lawm na. Peb yuav mus yuav ib tug rau yawm yij. Koj liam dhau lawm ces yuav ua ib lub tsev rau koj nyob koj. Koj nyob dai yawm yij, qab vaj tsis taug. Es ho yog hais tias ib sim neej no yog hais tias tsis muaj paj dab yawg ntsuag ntshaw li no ces koj nyob koj mus txog hnub tuag, es thov yawm yij, nim no muab ib tug npua tsa nees ua yawm yij dab rau koj xwb. Ho yog tias muaj paj dab yawg ntsuag ntshaw no los muaj paj dab yawg ntsuag yuav koj mus ua lawv pog no los mam li ho, peb ua neej ua tsav thiab yawm yij peb mam li ho muab koj qua rau tom ntej. Ces nws tias ua li los ua li lauj, nws liam dhau lawm thiab ces nws yeej tsis xav ua tsis tau neeg zoo thiab ces nws liam dhau qhov liam lawm ces liam tshaj, nim no neeg nws liam li tsiaj kiag lawm ces cia nws ua nws li ntawd kav liam no ces. Yog li ntawd ces lawv coj nws mus, tus twg tuaj hais lus phem lus zoo tas rau los tsis plam li lauj. Neeg ces kheev pom tej tsiaj na yom, tej aub daig caus tej ces daig ntev kawg los yeej yog li peb plaub caug nas this thaum daig kiag lawm na, yeej kawg plam tab sis mas los daig neeg no cas daig lawm tsheej tav su li tsheej ob peb xuab moos tsis plam li ces ua li cas los tsis plam, tuaj hais lus phem lus zoo tag los tsis plam, hais tias yog npam thiaj tsis plam los kom thov kom plam los tsis plam li ces coj mus rau nais maum Dawj lawm xwb lauj. Yog li ntawd os no ces thiaj li ev niag aub ntawd. Nyob pem toj siab mas kuj tsis tau muaj tsheb thiab tsis tau muaj kev tsheb thiab na yom, ces cia li muab niag aub ntawd rau niag poj niam ntawd ev. Muab niag aub ntawd tsa rov qab li thaum nim no tshov ntawd ces cia li muab nim no hlab nyias los nog rau niag poj niam ntawd ev mus nram nais maum. Ces rab niag qau yeej tseem daig nrees hauv poj niam niag paum. Ev tib tug niag nim no khuam nrees ntawm pob tw ntawd mus lauj, ev mus txog ces kom nais maum lawv pab xwb no lauj. Ces nais maum lawv saib kiag ces lawv tias, pab ces yog pab yeej tau, yuav hlais lub paum, yuav muab lub paum hlais, yuav mob nqaij lawm. Ces niag aub xwb ces yuav hlais niag aub niag qau yuav nyob hauv lawm thiaj laiv. Ces ua nyuaj, tsis xuas qws kiag rau niag aub xwb no ces sib tham sib tham ces thiaj li tias, yog li ces aub xwb ces xuas qws kiag rau xwb no ces lawv thiaj li muab coj kiag los dhau plaws ntug zos xwb ces thiaj xuas qws kiag rau niag txiv dev ces nws tus hlub thiaj tuag kiag hnub ntawd ces tus txiv dev tuag lawm ces niag qau thiaj tuag ces thiaj poob, thiaj lauj nrov nplhawj los. Ub, mas hais rau peb txhua leej txhua tus sawv daws cov mloog cov hnov, mas peb tsis zoo ua li no ib zaug ntxiv na. Zaj no mas yog zaj neej neeg tsis tau yog dab neeg kiag os. Nyuam qhuav dhau los muaj li thaj tsam li kaum tawm lub xyoo no xwb yom, yeej tsis tau ntev thiab. Mas tej zaum tham li kuv tham no mas yog hais tias nws mloog tau mas tej zaum nws yeej paub tias yog tham nws lawm ntag no na. Tab sis mas peb tsuas tham ntu nrag lus xwb yom, tsis noj leej twg nkaub tuav leej twg npe yom. ces thiaj li tham li no rau peb txhua leej txhua tus sawv daws tau mloog tau hnov. Es yog leej twg txawm ho tias ub tsuj roj rhais hneev zoo li no, chim chim npau npau taws los txhob ua li no na. Kev ua neej nyob ces Vajtswv Yawm Saub yeej tsim leej tib neeg yog leej tib neeg, tsiaj yog tsiaj yom. Ib tug txiv neej los lam mus deev tej tsiaj los li no lub ntuj yeej pom. Ib tug poj niam ho lam mus deev tej tsiaj los lub ntuj yeej pom yom. Ces yog li ntawd, tom qab ntawd ces los txog vaj txog tsev ces lawv thiaj li los ua ib lub tsev los dai tus yawm yij nyob es nim no poj dab yawg ntsuag ho ntshaw los mam li ho qua, ho tsis ntshaw los niag maum dev no ces nws nyob nws li yom. Ces yawm yij ntawd ces dab laug lawv mam coj mus nrhiav ib tug poj niam rau, ces mam los ua lub neej sov siab lug, mam los ua lub neej tshav ntuj nrig lawm. Ces niag maum dev ntawd ces nws yeej nyob nws lub tsev ntawd. Ces qhua tooj yam ob cag leej twg xav mus tham, xav mus nrog nyob, xav mus nrog niag maum dev ntawd pw los niag txiv yeej tsis quav ntsej lawm, niag txiv yeej muab niag txiv nim no poj niam khov kho lawm yom. Ces tham li ntawd phau peb txhua leej txhua tus xwb, vam thiab cia siab hais tias sawv daws hnov tas sawv daws yuav thim xav lawm ntau heev yom. Es zaj dab neeg neej neeg no los xaus li no xwb nawb.